And to him say Igbo King now or Ghana Hanaman and some about the media national. Gan I have for issue communicate with each other pay all money mono. And from now no, they dissociate themselves from every activity of this particular man who calls himself Igbo King in Ghana. But unfortunately for Ghana before Sunday Penyah almost celebrating Homowo. Omo abapay invitation e ma ne ba asie bi tese omo ne bapay e de celebrity Homowo na eno ana social media Ghana for say ehene ya sa ga ahen bofo modi ya adwene edi agwasa be nya nkra ade na modi edi agwasa media no so de omo ene ganfo abe clash omo pan e na hwenya me anim e de Ghana e che papay na obi so lioness eso abe clash with Kevin that's asemba ya Kevin tell on kan hwe Kevin tell Ghana head do tumfo ateme de ahenfo nyina atem but Igbo man e wo Ghana ha wo je Ghana boss no Kevin tell nkasa e tene lioness any Kevin Taylor abe clash media na so ageta I Penyah block media mess was any dim over like video no other my subscribe button and stand back and keep notification on latest updates now better watch when your mama e comment section na so baswa no share video for so any be action it concern the Igbo King in Ghana the issue no I will give you updates back to back idea be also who be the Penyah block media I've served you perfectly from time of the Ghana in 1995 God just buy you know he came as a businessman I buy a buy a makola not unto makola ka creators later and the car spare part ni motor spare parts I can who be was or the auto pass I can who 1998 or what in a year Igozi Liberty Central Region what I say and say from there the what 2012 and born in Ghana ha born in got to born in the crown na ga him for hon e ma de chin o mne ko ga ma cha him fie e ko chia Give her to her. My mom. Mommy. Okay. I give you one. You all very long time. So that the blessings anybody. no our document BB just said Ganfor he is a gazetted Igbo King in Ghana by the Ga Traditional Council. He's a gazetted Igbo King. It will bring to me because Omunim but later about said Gan for so many money. Emma press statement about which they say one. They dissociate themselves from every activity of this Igbo King. And after you know, from now that Igbo man no should stop calling himself or addressing according to himself as what an Igbo King. They don't need that. They don't hear that. In the state of Ghana, omo beso betibi. Ada beso bi bia papa ya born man hin e wa Ghana asen so no. Omo fan show mtun say efri na kono hin ni abawiye. Na asa agro asa serious. E be kra no, you know, Igbo King kra no also e be clash with Ghanfo. Ada say obe clash wo mu and the spokesperson ni okromansa be ka tra hemfo no say oh the ma Igbo King yi e down so free Ghanfo say ono no how is he dress o ye neat, he looks attractive just say obe kata ko be twa no no mpo. Na my ya transfer ya mafo ni abrehom no media na so Sunday twam ye ana Ganfo e celebrate Homowo e nungwafo e celebrate Homowo
Na Homowo na se no Igbo King ebase o ma na invitation e ma na base no beduru ya no buzia ase enye ono kra na Ghana fo ne nekunu ye de da ne form hwa no celebrate no na eno na media na mo je say na ganfo je say ye ni abere Igbo must go no say de mo te ho na mo hwa no esum no so no so say mo ka hu bi etra papa yi enya de o ye na media no so de o ma be can be part like ganfo no in crime for say ya na mo be ma ya ye every single day because me mama yen crying adentina no ngwa for mudi mo afahye na mo akọ frɛ papa yi mahu say youth ye kasa about ahinya papa yi pese odi ewo Ghana hanom say na se mudi mo afahye a mo akọ frɛ papa yi ewo mo afahye na se nkrafo aden na mo yesa aden na mo be mayen ayeye ende bia sa me ne wonye fio ne ke da na nye ba hana je wonne ke hu Just minti asie nkrafo eye why na eye why na eye sa nkrani on my say obe rent ni dan na onu ada abontin
Ye de yeyem na o. Nkranfo ye de yeyem na na ha ye. Enti de ekoso no muntie ye. Nkranfo de ekoso no muntie ye. Mu di mu afahye na mu akofre papa yi. E wo mu afahye ase. Hwe youth for omweni abre o. Sesia no youth for no omweni abre. It is mu nkranfo no we are just a little percentage of Ghana. Inti se mu se papa no mu de mu be man ntaban ama na tua. Washinye wo hu ba afi wo no. Ghana for mbehwe. God have mercy upon us. Ghana for mbehwe. Ye ni abre a ye ko topa. Na game e cry for pa den na ya yomo game mini kula wo fenye ni wo hie wo to wono ha madagana akwa we akọ we omo ye festival yi omo ya fashion no my invite akwa we na one city me say what they machine crash one city. Na adena some Ghanaians are so disgraceful, sir. Me hear video kra na mesre. Game me di wo fe. Wo here what do on no. One city nyen low, one city nyen low. Ah. Ghana for mu so nyansa wati. Ghana for mu so nyansa na mu hunu se enye sika na ya ade nyina. Mr. Hassan Ayariga, kudos to you. Papa, sa watimi abo Homowo demi. Achisa akwa within ya. Ofri ni krom Igbo, woni na mu a wanya baabia am woni sesen. Ni krom Igbo fo asase kura ndimi anje. A woni na mu a waba bedu Ghana, wo se Ghana, enam se Ghana fo agim yenti no. Eho ene wo be na kasesem abedi ne ho so no wo hu se Ghana youth asori se yempene mani ni sa na hini no enso nam se waye na adwene se wato Ghana fo mpanimfo wa kire Ghana fo mpanimfo the prominent people wo mani mu ni nyina no wa kire wo mu de wo mu agu ne na ase tietia wo mu so nti no enye na asem waye na adwene se festival na Ghana fo ka kire ne se ma on this festival waye na adwene se enye na sem obedi because ombu obia wo man ni ohu se Ghana leaders no omu betimi ne na family kwanso no ohu se they are weak omani briska into wo tue sika ma wo mo ntide wo pe ene wo ye no e wo man ni ene ye nkonkohwa enkranfo no achimifo no wo mu no se mo Ghana no de kire se jimi o he ahoho amaman sofo womunim so wo man Ghana no agimifuo na gu nti obi ama ne bag so a no wa na adwere se obo man Ghana mu no wa ba be use wo man no obi ama ne bag so a wonim system nya sika kakra bi na me chichire sika kakra bi na me kocha menya boni edi wo man ni mu enti hwe papa we ni nam nungwa ena enkranfo no gugu ne form because before obenya ntabayafu obefu ntaban sa obifa sa kowi ebefu sa ntaban we mu nyina ehye nkranfo ahini gamanche ena die ni mu nkranfo ahemfo ena dini si akonwa so eba de ye de no so mu ni mu the 19th no Independence Square Ghana ni bia beko no ma koye protest no e dey against sa akwa we your friend who say Igbo King because se Ghana fo ntimi anyere wo mo ampushi sa agenda we ya nese wo mu masa akwa we twifa Ghana fo so a Ghana fo se ye ntimi anyere ye ho ampushi sa agenda we ama ehu bia ambo sa ankofo we na wo mu antu amfiri Ghana nko mu kurom na se yesoro wo mo sensene wo mo dia ene Ghana fo mo pe baabi ene afe na ye bi yi wo bibia la ni wo Ghana ho afe ye bi twitwa mo so nyina ye bi twitwa mo twa nkote ne mo ho akwa mo nufu ni ade ye ba bi twitwa ne nyina enti no you people should finish adia ya starting e wo say ye wie de ya starting
Ghana for adeɛ na ya starting Igbo King na yesi etu na se no e wo se ye wie de ya starting se ye ntimi nwi ani ka ya nhya ase me ye video we na me dia kanya nipa wo man dwene se wo mu bua sa protest we ama ehun bi abosa nkofo we because boni nkofo we mu di Ghana for na no odi ano odi pa na me ke wonti ase ebia ada ekwan no ebechi aba wo fie no sada na abem se kwan ne ntem obi be ma sa comment we agimifo na wo mu no Jimmy bi be ma comment we se me baby ai me wo Ghana nka me baby ba me ni Ghana intimi me bi nemom de meye ne se me bo hu de wuru me nka ma no ntum as wo man bapa no me nka ma no ntum me bo hu de wuru kosi se Ghana benya no fa hu di because ye Jimmy dodo ne yegu wo man ni obia wo bebo wo man ni mu bia ne yes sorry so ye bu ahoho se ne yanka se ye nkofo enti ewo ye kan say 19th no Ghana ni bia nko hye obetimi nko ade akohia ho na onso de obetimi no koye ne fa support na ye ntu sa nkofo we mase because ye sensene wo na se gya wo mu dia ene ho me mpa baabi ye mfa ye nanye de yensi ye ni kampake ye ho emom na enko e Ghana ma school ai say ye sensene sa nkofo we dia ebe tene ebe ye Ghana ma school enti say ya start ya e wo se ye de ye wie wo ye Ghana ni a ko support na de obetimi bia ye boa na je o man Ghana si wo e fa man chirima eba na wo ma me sofa eniema fo a e koso ne ankwanko ha wo mu future dasi bebre edini ye the lioness e be side e she video ni ma na lioness ese Kevin Tras me ba ye no Kevin Tras me kan hwe say you too for na bibia go odi na tem ba hoho every baby abeje Ghana eboso Kevin Tras mi kasete ne lioness abe clash with Kevin ko be detail e o media no so dia me pese me bie wa adwene ni nyina wo sa asem we hu ne se kwasampani Kevin Tras mu di na chi no mu kan kire ne sa asem we na aba no omra bonten mu won na dwenkire meguo because Ghana ye die no mu de to chacha no Ghana mpuntu no no mo de to chacha no dachi bi hwe enipa ye kunkunkun wo but yes Nigeria fo we o mako scam wo bi o mako kum wo bi an Robert we akodi boni we na Nigeria fo boni bi e be koso bi e be chengofo bia Nigeria fo ka ho e denti na wo se etena ye kurom na amanfo beto hye yeso sa e di enti a enso nkofo wo so mu ka ho asem no mayi wo mani mebo a edini eden the lioness da si bebre be se share video ni mama Kevin Tras followers na me pese me busa mu bibi Kevin Tras chidifo mono mudi sa akwa we achi ya even mama wa brainwash him Kevin Tras followers na Kevin Tras a brainwash him into ono ade bi obeye bi an mo ni je ho you people no hey musa question said ye na ekoso musa question because we brainwash you watimi manage a brainwash you guys no enti de obeka bia na modi ekiri Igbo man ya waba Ghana wo no pese obeye chancherenche wo kuro Ghana ono pese obeje Ghana boso ono pese obesei Ghana daachi ede manchiri meba opese obesei Ghana mamme ene wo ye ma ye be wo mu enkwada wo mu ba benyini wo Ghana wo no o mu daachi oje baby na waye ne community waye na ne dia na odia create Igbo community enye Nigeria fo na Igbo fo na wo mu ba Ghana no ena eya asemu na emom no ensunsuanso a ebeba Ghana fo so eno na ye problem eno na Ghana fo epese wo mu ye den o mu prevent efri won na me butam go Kevin Tras chidifo na mudi Jimmy edi na chi na mo adwene nye adwuma asem we bai mo hu se Kevin Tras e kam asem asem we e bai ye Igbo men asem e ba abana Ghana fo nyina ni abere se o mu pese o mu tu sa akwa na se efiri wo man Ghana mu na wode na henie no ekọ ni Igbo kuro mu no me hwe Kevin Tras post to be on Twitter wo say atamfo beba be fade
ene nka ahoho me fanko an me de ayi ne beto so amware atamfo na e ba be fa no kire se so asante opimsuo ebedi hini paadi ene Igbo King no metena Ghana ni yenye no your Royal Majesty, because the all the important people I work Ghana, the prominent people, obi to say your papa John Mama, obi to say your papa Kufuor, obi to say see Dunketia General Mosquito, a man for baby prominent people no omu bow for this akwari. Sanko for we nyina no atimi akwa we atimi ya manage a getting itself into sanko for no enti anam enti ba se Ghana for esu se akwa we won firi wo man Ghana mu nko ni kurom Ghana for Kevin Taylor Jimmy no ni followers no mo se akwa Jimmy for wa babo nti abeka mo ase mo even come on to it to be against Sadia way because you know why? Because Kevin Taylor is not there for you, Ghanaian. No. Kevin Taylor only was a war fighting amount, or fighting for one bottle, or fighting for the Dutch, or fighting for taxpayers' money. Ya debate day, a bit to Yaneka, and none Kevin Taylor, or fighting for. It is hot to Ghana na wadwene yo se Kevin Taylor air fighter ma dia ene what baby fa ya papa John Mama o meka asasem we mu asem o ma bonten Ghana fo you to na no mani abere ene o mai o madwene se o mu betu sa akwa we yase e di na yeden afiri wo mai Ghana mu eye you to na yenya panimu bia wa ba bonten se wo ba be kasa etia saade adentia o mani abere o mu politics en wo mu ye de be benefit wo mu eno na wo mu ye o makoto wo maba ema ha wa kumsi abobbo no ya bro no finfram en mo betena akonwa so a ho se mo ba Ghana na se mu bebedi ade mu betena nyame ye madom na se ye de o man ne hye mo nsa ho eya na maye mo adwe se mu di Ghana na bro Ghana fo mpanimfo eya na maye mo adwe se mu di Ghana na bro instead of you guys to fix Ghana, to create a good system say mu di mbema abeboa o man man na mo sika na wo man ni mu no mo de boa mo ho enti muntimi create good system enti se we free so a de obeba no then oye de ope enu nti na ha wa kumsi e bu wono ya bo wono ma me kumsi ma me ha wa kumsi enu nti na NDC fo bu wo mema kantinka mema besiaba timi etugu oba besia so bu no ajimi fo because o musu enfanye wo because these people they don't care about Ghanaians. Mo betena akonyo so you people mo selfish interest. Sa Igbo ni a obetena Ghana ya yenyina nim se Igbo fo ahwi nipa omukunkum nipa. Yenye leader bi enya panimu bi amane nsori se o cassette ya sa de na na se wodi niema papa egu akwam ye papa John Mama babonten emeka se wodi niema papa ye de egu akwam se de be ya emra ebe chichiri sa ankofo we ama wo mahu ko mbefa so mbeko mkro so mbetena Ghana ama mredi wo yenya ye papa John Mama ema abonten so ye de o baba be kasa ade no ho asem yenya Ghana panimu bia se wo baba be ye de abe defend o my Ghana. Kevin Taylor etini page so Jimmy nkwasi asem tribalism adokro Kevin Taylor say pacha tribalism adokro Kevin Taylor say pacha enye wuyi edio ye post no or big platform anko betima ka ho asem obetimi post because January ya papa woni ya papa John Mama ene emenge woni January mosquito ene emenge woni sanko fo we mu nyina ne na so you Ghanaians are you expecting sa mu leaders so mba be ka bia mamodi ya ene lalai ebusuya do be see ha
kyerɛ w'adwene ma me ɛwɔ comment section. Aha yɛ Penyah Block Media.